warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rian Dwi Jilanto dari program studi agribisnis. Di sini saya akan menjelaskan tentang kalimat efektif. Kalimat efektif ialah kalimat yang memiliki kemampuan untuk menimbulkan kembali gagasan-gagasan pada pikiran pendengar atau pembaca, seperti gagasan yang ada pada pikiran pembicara atau penulis. Ciri-ciri kalimat efektif: 1. Memiliki unsur penting atau pokok, minimal unsur SP. 2. Taat terhadap tata aturan ejaan yang berlaku. 3. Menggunakan diksi yang tepat. 4. Melakukan penekanan ide pokok. 5. Mengacu pada kehematan penggunaan kata. Penggunaan kalimat efektif digunakan pada tulisan ilmiah seperti makalah, skripsi, tesis, disertasi, laporan penelitian, dan sebagainya. Syarat-syarat kalimat efektif: 1. Kelogisan. 2. Keparalelan. 3. Ketegasan. 4. Kehematan. 5. Ketepatan. 6. Kecermatan. 7. Kepaduan. 8. Kesejajaran. 9. Keharmonisan. Penerapan kalimat efektif: 1. Kalimat efektif dan penerapan ide. 2. Kalimat efektif dan pilihan kata atau diksi. 3. Kalimat efektif dan kesepadanan serta kesatuan. 4. Kalimat efektif dan kesejajaran bentuk. 5. Kalimat efektif dan penekanan ide pokok. 6. Kalimat efektif dan penghematan kata. 7. Kalimat efektif dan variasi struktur.